Helo, shwmae, bore da o Uzhhorod sy'n ddinas reit ar y ffin yn Wcráin gyda Slovacia. So, deithis i bore yma o Košice Dalbws tua 46, 95 km diwe i Uzhhorod, ond yn 2 awr yn aros drwy customs am ryw reswm ei gilydd. Mae'n bore glaw yma, dwi'n gobeithio mynd i weld y ddinas. Mae'n diwrnod angladd Elizabeth yr Ail ym Mhrydain. Drefnu sy'n gwyliau yma, neu'r trip na tua mis yn ôl. Wastad eisiau mynd i Uzhhorod, mae reit ar y ffin, dref a sefydlu wedi bod yn y bôn gan Hwngariad, a Hwngariad oedd yn mwyafrif y ddinas tan yr hyfoddi cyntre, lleafrif bach iawn oedd Wcráin yn y dref, ond tu hwnt oedd y cefn-gwlad yn Wcráinig y cryf. A dyn, ar ôl yr byd cynta a Uzhhorod a gwrtheiniad draw i Czechoslovacia, sgwneud chydig hen mapia, a dyn diwedd yr air, gysod yr air hyfod byd, nath Hwngari cipio'r dref yn ôl, yn ail cytundeb Vienna, a dyn 44 bydding goch mewn a mynd â Zarcarpathia neu Ruthenia i Wcráin yn Undeb Sofietaidd, a dyn 91 wrth gwrs mae'n rhan o Wcráin annibynnol. Felly pethau chi cael eich geni yn Uzhhorod yn 1954 fel grandpa neu taid tua 11, byddech chi fyw trwy ymerodraeth Austria-Hwngari, ond yn rhan o'r deyrnas Hwngari. Yn ar ôl yr hyfoddi cyntaf, gwrthwyniad gyntaf Czechoslovacia, wedyn am cwpl o flynyddoedd i'w 4 mlynedd, 5 mlynedd, yn yr ail o'r byd yn anno Hwngari eto, yna'r USSR, a wedyn 91 yn rhan o Wcráin annibynnol. Felly dwi yn aros yn gwesty hotel Uzhhorod, sy'n hotel mawr, digon dienaid. Mae'r dref yn cael rhywle tu ôl fi yn hen, dre Stari Misto, a di gobeithio mynd ar pan wedi stopio bwrw glaw. Ond edrych ymlaen i weld y dre, mae'n gyfer anodd yma yn amlwg achos o'r rhyfel. Mae Uzhhorod yn saff, mae'r ffin gyda Slovacia rhywbeth tebyg i bethau ffin yn Tongwynlais, neu Montfaen tu fas i Gaerdydd. Dyna pa mor agos fel. Felly dwi'n gwybod ddim yn mynd i bomio Uzhhorod, mae'n jyst gormod o risg bydd e'n bom yn gwrando yn Slovacia ac wrth gwrs o NATO. Fy mwriad yw'n mynd i Lviv, fel gweld siwrth fyna. Felly ie, wastad dwi eisiau mynd dod yma, digwydd dod yr adeg cyffryblis, ond gan i weld siwrth fi hyd bethau. Na i trio cadw chi mewn cyswllt.